Askïpan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Qharür jurpürunakax janiw yatiyäwinakax apkatanitaxaniti, kunatixa ch'usasiwi utjitu, kutt'anisin juk'amp ch'amamp akamtax sarantayataskan jilat kullakanaka. Ukhamasinxa mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Álvaro Peña jupax janiw Wilstermann Taman anatirinak irtiripäxiti. Ukham masürux redes sociales tuqit Wilstermann Tamax yatiyawayi. Jupax pasir phaxsitak aka tamankawayi. Jichhax arco jark'inak wakichiri Sergio Miglachomp, gerente deportivo Alex da Silvampiwa Wilstermann Tam irptapxani. Jichhürux Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinxa pä anatäwinakaw utjaraki. Nayrir anatäwix 3 jayp'üruw qalltani. Always Ready tamaxa Real Santa Cruz tamampiwa Estadio Municipal de El Alto tuqin anataskani. Ukat 7 arum chikataniruxa Oriente Petrolero tamaxa Atlético Palmaflor tamampiwa Estadio Ramón Tahuichi Aguilera tuqin anataskani. Masürux Copa Libertadores yant'äwinxa cuartos de final ukanxa mä anatäwikiw utjawayi. Atlético Paranaense tamaxa ch'usa ch'usaruwa Estudiantes tamamp purapt'awayi. Alex Telles jupaxa Sevilla tamanwa anatani. Mayt'atjamaw Manchester United tamat puri. Ukanxa 50 anatäwinakanxa mä gol uchant ukat 80 golanak uchantawayi. Jupaxa 29 maraniwa. Renato Sanches jupaxa PSG tamankxiwa. 2027 marakamaw contrat vigente. Lille tamat puri, 25 maraniwa. Riqui Puig jupaxa Barcelona tamat mistxiwa. Jupaxa Los Angeles Galaxy tamaruw sarxi. 22 maranisasa MLS yant'äwinwa anatani. Real Madrid tamaxa Amine Gouiri juparuw contratañ muni. Niyas alaspa ukat mayt'atjamawa Niza taman qhiparayaspa. Aka anatirixa pasir temporadaxa 42 anatäwinakanxa 12 golanak uchanti. Ukat 10 golanak uchantayawayi. Aka anatirin chanipaxa 40 millón euronakawa. César Azpilicueta jupaxa Chelsea tamamp vueltat contrat saxintawayi. 2024 marakamawa aka tamankani. Ukhamasinxa janiw Barcelona tamar sarkaniti. Amadou Onana jupaxa Everton tamarjamakiw purini. Kunatixa Lille tamamp mä amtar purxiwa. Ukhamasinxa 36 millón euronakwa jupxat Everton tamaxa Lille tamar payani. Ukat 40 euronakaspaw yapt'axa. Onana jupaxa 20 maraniwa. Robert Lewandowski jupaxa llätunka jakhumpiw anatani. Pasir temporadaxa Memphis Depay jupaw uka jakhump anatawiyanxa. Ukhamasinxa Depay jupaxa inas Barcelona tamat mistxchini. 26 maran Marlon jupaxa Monza tamanwa anatani. Mayt'atjamaw Shakhtar Donetsk tamat purini. Jupax Serie A yant'äwin anatañ yatxiwa. Kunatixa Sassuolo taman kimsa temporadanakaw anatxarakinxa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.